Paneelil esinenud kaksikõed, kes ise lapseeas lastekodusse sattusid, aga nüüd lastekodus töötavad, ütlesid, et kõige keerulisem periood nende elus oli kooliaeg, kus häbeneti teistel öelda, et nad on pärit lastekodust. Kui palju on aga hetkel asenduskodudest tulevaid noori, kes kohe-kohe alustavad oma elu? Sellel aastal meil on umbes 12 noort ellu minemas, järgmisel aastal on see number umbes 30. Et kui me vaatame täna umbes 160 lapsest, on meil 80 on 15 plus. Selline ellu astumine on meie iga-aastane suur teema. Kuidas aga täna? Kas asenduskodust pärit noor saab iseseisva eluga hakkama? Eks ikka esimene hirm oli ju see, et kuidas ma toime tulen ja mis see kõik tähendab, kui ma üksi elan. See oli ju teadmatus ja ei teanud ju, kuidas minema hakkab või mis üldse edasi. Aga samas meie töötaja Maiken oli hästi palju abiks, ka lastekaitsetöötajad, kõik teised olid hästi palju abiks. Tegelikult kulges üsna nagu kergelt see üleminek sinna oma korterisse. Praegu noortele on väga raske leida hea tööd ja see nagu raha küsimus, et sa ei saa ise endale aidata nii nagu kui tuleb vajalik. Ja mul on iga kord nagu mingid rahaprobleemid olemas selles mõttes, et äkki riigil oli võimalik natukene rohkem pakkuda tööd noortele. Noortel, kes ellu astuvad, on palju vastuseta küsimusi. Asenduskodu teenus sai läbi, mis saab edasi? Kas ma leian töö, kuhu ma elama lähen ning kellele ma helistan, kui kõik läheb valesti? Aga ka siin kohal on abi olemas. Tänu Tallinnale me oleme saanud neid kortereid, kus siis iseseisvalt alustajad, kui noor liigub perekodust, liigub korterisse, siis on tal veel see sotsiaaltöötaja näol tugi kõrval ennem siis, kui ta liigub veel päris iseseisvasse ellu. Täna me oleme hästi suurt rõhku pannud, et 15 plus noori toetada, et see ettevalmistamine iseseisvaks eluks oleks sujuv. Kuidas sa ennast praegu tunned? Praegu mul on kõik palju parem. Ma leisin teise tööd, ma lähen õppima ja siis mulle aidatakse praegu. Kõik on korras. Ma elan juba ise seisvalt. Ja kuidas teil? Täpselt samamoodi. Elan ise seisvalt, lõpetan ülikooli. Kõik on väga hästi hetkel.